18 may 2020 yıl Mikhailovka aile tüp rayonu Zılıklarda monday alan jürü otat Birinci, ikinci günleri tamak çevet Temperaturası götürlet Baskanı şaldırap Jığılıp keçide yol pasat Üçüncü, törtüncü günde kendim onu tüp kosun kağıp Демі қыстығып, мұрдынан, аузынан ақ көк шығып. Ананы көлі көз әрізде өлі, қараңыз әрізде қолады кен. Леченеде физрастор, витамин, глюкоза бары берілді. Болған антибиотик құйылған жоқ бұларға. Симптомдары шындай. Диагнозы білінбейді аты емнеден екені. Шындай алаң жүріп отады біздің түп районында. Михайловка айлында. 10 күн мұрын тазағанды бір бие кеткен, өлген ұшын деп. Анден бері дағы екі тазағанды айғыр өлді. Бірі тасқақ, бірі тежала оз. Муа бие бүгін орғанына 3 күн болды. Мұның кеттеріне саналығана уақыттар қалды құшайды. Жоғай, мұрындан емес. Шишті бұр? Жоқ. Шишкан тау? Үйлі ұдар. Қау шығыл от бұ? Жоқ, өзінен ешкі атқан жоқ.